Kipchet in, ti dinga taona nei ding je. Tao ute. Hallelujah. Lungset them ka Pau. Mite taona sang jing Pathen nangma nahi jeh in, masapen ten namin loupi thangvah ding kipa thu kahin gun ahi. Amen. Tujan phat hin, hiche program loupi tah mai, Chumpijang SYC le VDP ding haosa ho phatna jalin, gunin aumin. Nahenga kataonau le kathumnau dungjuiyin, kapat uva kona, kajo chan gei uva, boina imacha umlouva, tujan khangkim chan gei nangman neipi kit tah jeh uvin, naheng kipa thu thum avelin namin theng kahin thangvah kit in ahi. Amen. Patheng, nalungsetna jalin, kanaote ho, Manipur lama kona gamtah a hung kalsongin, nangman o le lungthim ngaito nante ho mangcha in, Sinai Chumpijang muna hin, Pakai, nangma loupina ho phongdoh in, tinglaiya um, nangman nampi sunga khangthah ho, o le lungthim le ngaitona napeh a, nangma vahchoina lasat them tahtah ho nangman neipeh jal un jong naheng kipa thu kahin gun ahi. Amen. Patheng, hiche ho jal a tujan phat a, nangma loupina kaphondoh thei jal un jong naheng kipa thu kahin gun kit in ahi. Amen. Ahin Pakai, tuma banin jong, nangman amaho jong, anaote ho namanchah ho nangman pu jingin, o le lungthim le ngaitona nangman napeh ho mangcha a, nangma loupina phongdoh jing thei dingin, nangman phatthei boh in tin nalungset ngen kataovin ahi. Amen. Banin ka Patheng, amaho jal a, nampi sunga nangma phattheina kadon uva, nangma helou lai, nangma mulou lai, sang tamtah hon jong nangma loupina namudoh theina diuvin, nangman Pakai, nathu le nala, amaho a kona kiphongdoh jouse hi, nangman phatthei boh din jong nalungset ngen kataovin ahi. Banin, tu sanga loupi jo le kipa um jo a, tuma khangthah lamkai ho hin, nu le pate ho hin, sanga loupi jo le hoi jo cheh cheh a nangma loupina ho kaphondoh jing theina diuvin, nangman kaphat ho eipui diuvin jong nalungset ngen kataovin ahi. Banin kanaote ho jong jing nikho le laimun a kona kipatdoh ding ahiuvin, damsel a amaho jong simthanei ni chunga kalson nauva boina hahsatna umlouva, amaho in mun cheh kipah le thanom tah a lhung theina diuvin, nangman damna phapen phattheina boh jing din nalungset ngen kahung tao kit in ahi. Amen. Tun tujan mihem kahiuvin, nangma vahchoi la kasahna ho, ahilouleh nakin kabolna hoa suhkhel bolkhel tampi um thei jeh in, kasuhkhel nau, kabolkhel nau um ahile, nangman eingaidam diuvin nangaidamna kahin thum e. Ban nangma vahchoi la kasadoh ho, thu loupi tah kiphongdoh ho jouse Pakai, kaboncha diuva phattheina, masang lam hatna thah kanei theina diuvin, nangman phatthei boh peh un tin nalungset ngen kataovin ahi. Hallelujah. Loupina le thahat thuneina le thilbol theina chu Pa Pathen a jing hen lang, eingailu Pakai Jesu Christa mi lungsetna, Pa Pathen ngailutna le Lhagao Theng kithopina le kaihoi deium tah chu, tu phat a vahchoina lasa ho jouse, thing le mipi a kikhom ho jouse le muntin le gamtin a tahsan ho jouse chunga tu le tu le sot keiyin um jing tahen. Amen.